ziouc daaih weic mbuo zuiz-mienh. Ziouv hnamv mbuo cingx sienx ninh nyei maengc. Ziouv gengh hnamv haic lungh ndiev maanc mienh, cingx zuqc njiec taux naaiv baamh gen siouv kouv. Tin-Hungh hnamv haic mbuo cingx dongh Yesu siev maengc njoux mbuo zuiz-mienh. Ziouv zuqc dingc daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv hnamv haic mbuo zuiz-mienh ndongc naaiv camv. Ziouv Yesu zuqc diev kouv diev nyei, zuqc biaa fingx naaiv nziaamv liouh camv jiex ndaangc. Orv mienh nyei hnyouv gengh zaqc gengh zien doqc haic, ndongc haaix kouv mv baac Ziouv maaih kouv longx. Ziouv Yesu maaih gengh hnamv haic yie. Naaiv yie zuiz maiv cingx siou kouv ndongc naaiv. Yie gengh haih maiv puix weic zuqc yie nyei zuiz. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Tov yietc zuangx mienh muoz dauh dauh, mbuo mangc gaax Ziouv ndongc naaiv hnamv mbuo. Mbuo yietc zungv goiv hnyouv guangc yietc zungv mbuo zuiz, mbuo cingx daaih haih caux Ziouv yiem tin-dorngh. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv haic yie. Laih yie zuiz maiv cingx siou kouv ndongc naaiv. Yie gengh haih maiv puix weic zuqc yie nyei zuiz. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Tov Ziouv bun haih maaih Ziouv nyei hnamv. Zuqc zuqc yie mienh muoz fin-saeng oc, zuqc yie fin-saeng mbuo yaac zorqv mienh muoz yietc zungv longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic. Ih muonz nor za'gengh benx ndau wuov lingc jeiv nyei muonz haic oc. Mbuo hiuv gorngv ih hnoi se benx lingc jeiv haic nyei hnoi. Za'gengh lingc jeiv nyei hnoi mienh muoz, daaih muangx gaax fin-saeng hnangv gorngv taux lingc jeiv nyei hnoi se feix haaix norm hnoi oc. Se laengz zingh a'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv bieqc daaih taux naaiv mbuo nyei mienh dienx taaih oc. Ih hnoi se benx zuqc naaiv 4 hlaax saeng-faam oc, 2026, mbuo daaih taux 4 hlaax, jorm nyei hlaax. Hnangv naaic se bun ziangh hoc ndau wuov fin-saeng mbuo gorngv waac zipv deix mienh muoz oc. Fin-saeng, bun yaac fuqv fin-saeng ndaangc oc, fuqv fin-saeng aac. A'hneiv haic zipv mienh muoz bieqc daaih caux jienv ndau wuov yiem ih muonz lengc jeiv nyei muonz orqc, mbuo heuc ndau wuov liepc daaih jangx taux leiz-baaix hmz, Janx-Taiv waac gorngv ศุกร์ประเสริฐ liuz aeqv, ndau wuov Mbuo mienh waac gorngv leiz-baaix hmz nyei longx jiex nyei muonz, cing-nzengc nyei muonz, weic zuqc mbuo domh nzoih jangx taux Ziouv Yesu ninh daic nzengc mbuoqc jaax, mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih duqv ndutv mbuo nyei suiv-nipc. Ninh siev ninh ganh nyei maengc nyei ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, se doix zuqc ndau wuov naaiv วันศุกร์ fai ndau leiz-baaix hmz muonz naaiv, ndau wuov deix zungv lungh ndiev mienh juangc jienv hoc, ziex norm jiu-baang nyanc singx hnaangx, jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv nor nor ndau wuov ih muonz hnamv jienv buangh mienh muoz liuz, duqv mienh muoz caux jienv mbuo hoqc Ging-Sou, jangx taux Yesu nyei en orqc. A'hneiv haic, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo ih muonz ndau wuov lomh nzoih zieqv taux Yesu nyei en, zieqv taux mbuo nyei duqv njoux nyei domh qaqv, duqv njoux mbuo mv zuqc deic nyuoqc, liuz duqv mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, aengx duqv ndau wuov duqv maaih leiz mbuo nyei zeqc-buonc nyei guaaic tin-dorngh, gengh longx haic nyei. Bun ziangh hoc kuv fin-saeng oc, fin-saeng. O, zuqc nyei la'hneiv aengx duqv buangh mienh muoz-doic dauh dauh orqc. Liuz maaih deix se hnangv daaih bueix njormh mi'aqv, hmuangx deix, mv baac nqa'haav meih mbuo aengx duqv mangc duqv buangh nyei orqc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Zuqc nyei la'hneiv mbuo Giduc mienh nor, dongh naaiv benx naaiv norm zipv benx Yesu aengx nangh daaih nyei zipv naaiv, dongh mbuo maaih lamh hnamv yiem naaiv lungh ndiev wuov dauh aqv gorngv, mv maaih kang jauv nor, mbuo maiv lamh hnamv dorngx orqc. Laengz zingh oc. Dangh mbuo muangx jienv fin-saeng njaaux mbuo taux deix jauv orqc. Laengz zingh oc. Nor bun deix ziangh hoc ndau wuov fin-saeng oc, yiem jiex zei bung hnangv nor fai. O, a'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz, meih se benx lengc jeiv nyei muonz bun mbuo maaih domh hnamv domh jangx taux Yesu siouc kouv nyei zipv, Yesu nangh daaih nyei hnoi, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo muonz duqv bieqc daaih juangc jienv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Dangh mbuo aengx muonz duqv haiz yaac fuqv saeng-die zunh doz njaaux mbuo taux hiuv taux Yesu siouc kouv, Yesu nangh daaih nyei mouz deic bun mbuo juangc jienv hoqc. Laengz zingh oc. A'hneiv nyei zipv mbuo mienh muoz yietc zungv. Yie mv baac zuov jienv daaih yaac fuqv fin-saeng hnangv nor mbenc Ging-Sou daaih gorngv taux ih hnoi, gorngv taux norm leiz-baaix nyei hnoi, Ziouv Yesu benx nqa'haav laai norm leiz-baaix yiem naaiv norm baamh gen ndaangc Ziouv Yesu zuqc ding daic wuov ziepc nzaangc jaax liuz naaiv aengx panh nangh daaih nzuonx tin-dorngh wuov. Liuz naaiv mbuo hnamv daaih mbuo Giduc mienh nor, dauh dauh bieqc hnyouv taux norm leiz-baaix za'gengh benx ndau wuov longc jienv haic nyei leiz-baaix. Mbuo buatc Ging-Sou oc, mbuo buatc Ging-Sou wuov, Yesu yiem naaiv norm baamh gen, ninh jiez gorn njaaux, ninh duqv 30 hnyangx ninh jiez gorn njaaux. Gorngv ninh bingx jienv, mv baac dongh norm leiz-baaix aqv, norm leiz-baaix Yesu ninh za'gengh ganh peix, ninh za'gengh ganh laengz ninh ganh se benx ndau wuov Giduc, benx พระเมสสิยา fai ndau wuov พระเมสสิยา. พระเมสสิยา mbuo mienh waac heuc hnyouv nor fin-saeng aqv. Messiah naaic mbuo mienh waac heuc hnyouv? พระเมสสิยา naaic, มาสิฮา พระมาสิฮา nor. Yiem joux waac zungv naaic jangx naaic doqc mienh Ging-Sou naaic, dongh wuov พระเมสสิยา orqc, ninh ganh laengz. Dongh dauh naaic ndau wuov weic zuqc Ging-Sou fai I^saa^laa^en Janx naaic ninh mbuo zuov jienv taux ih zanc ninh mbuo corc zuov jienv. Ziouv Yesu zungv daaih taux daaih, พระเมสสิยา zungv daaih taux daaih, mv baac ninh mbuo corc zuov jienv, zuov jienv taux ih zanc. Dongh naaiv leiz-baaix naaiv Ziouv Yesu ninh ganh laengz ninh ganh benx ndau wuov Giduc, ninh ganh laengz ninh benx พระเมสสิยา ndau wuov. Mbuo buatc za'gengh benx yietc norm leiz-baaix nyei ndau wuov Yiutai Janx bieiv la'haaix za'gengh nzaeng jaax la'haaix caux ninh doix-dekc ziex nyungc la'haaix, nqa'haav mbuo buatc za'gengh zuqc zorqv ninh, zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax. Dongh ih hnoi naaiv mbuo buatc za'gengh hnangv gorngv peix fuc haic nyei leiz-baaix, benx yietc norm leiz-baaix za'gengh peix fuc haic. Ziouv Yesu yiem norm baamh gen nqa'haav laanh norm leiz-baaix za'gengh zoux ziex nyungc peix fuc haic, mv baac benx yietc norm leiz-baaix dongh longc jienv jiex, dongh Ziouv Yesu daic wuov ziepc nzaangc jaax se weic mbuo. Se benx norm hnoi oc, zinh ndaangc se benx norm hnoi, se benx leiz-baaix, benx ih hnoi naaiv, se laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv ndau wuov aengx bun deix ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv deix ndau wuov leiz-baaix hmz norm hnoi ndaangc liuz naaiv dangh nqa'haav mangc bun yietc fuqv fin-saeng gorngv dorh Ging-Sou oc. Liuz naaiv bun dien ndau wuov, yie bun deix ndau wuov guei liemh fin-saeng gorngv taux leiz-baaix hmz norm hnoi ndaangc oc. Fin-saeng. Guon jienv qiex nyei. Fin-saeng guon qiex oc, fin-saeng guon qiex. Saeng guon jienv qiex nyei, da'nyeic koi fai? Hnoi guon, hnoi koi qiex. Fin-saeng corc guon jienv qiex nyei. Ok, hnangv naaiv dangh gu'liemh fin-saeng lorz qangx guai koi dangh mienh qiex nor bun ninh fuqv fin-saeng naaic. Orv, nduov, daaih hnangv jangx gorngv nor oc, mbuo Giduc mienh mbuo, nduov, ei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv nduov, naaiv norm hnoi fai leiz-baaix luoqc norm hnoi oc, nduov, dongh Yesu zuqc dorh mingh ding zinh ndaangc jaax, a'hnoi hmuangx, benx nduov leiz-baaix feix wuov muonz naaic, nduov, Yesu corc ninh sai-gorx nyanc liuz singx hnaangx, bieqc nduov Getc^se^maa^ne Huingx, bieqc Getc^se^maa^ne, Yu^ndaa, Yesu nyei sai-gorx wuov, maaic Yesu mingh aeqv, dorh jienv janx-baeng daaih zorqv Yesu. Yiem naaic daaih, nduov, Yesu zuqc nduov, ninh mbuo dorh mingh bun domh jien zaah, bun Helotv zaah, liuz aengx Helotv aengx cungx mingh bun Bilaatv zaah, Bilaatv aengx fongc da'nqaang bun Helotv, Helotv fongc da'mingh bun Bilaatv, liuz Bilaatv dingc gorngv, nduov, Yesu mv zoux dorngc, mv baac heuc dorh mingh ding zinh ndaangc jaax. Mv baac Yesu dorngc haaix nyungc, mv baac dorh mingh ding zinh ndaangc jaax. Liuz aeqv, da'yietv muonz taux njang Yesu siouc kouv, liuz aeqv, mv duqv njormh, liuz aeqv, yietc hnoi taux lungh aanx maanz, ninh mbuo aengx aapv jienv Yesu dorh mingh ding zinh ndaangc jaax. Liuz aeqv, da'buo norm lungh maanz Yesu dangx qiex, se mbuo benx naaiv norm วันศุกร์ naaiv, nduov, leiz-baaix hmz naaiv aqv, nduov, Thursday naaiv aqv, nduov lungh maanz buo norm ziangh hoc Yesu dangx qiex. Liuz aeqv, mbuo Yesu mienh yietc zungv jangx taux ninh nyei en-zingh, dongh ninh daic naaic se daic weic siev ninh ganh nyei maengc, fiqv ninh ganh nyei maengc weic tengx mbuo fiqv zuiz aqv, zorqv nzengc mbuo nyei zuiz mingh ndaam nyei zinh ndaangc jaax, weic bun mbuo dongh wuov haaix dauh kaux Yesu aqv, mbuo nyei zuiz yietc zungv ndutv nzengc aqv, mbuo nyei zuiz-nimc zoux jiex daaih nyei, mbuo yiem mbuo nyei zuangv zeiv, domh mienh diex maac nyei zuiz ndaam jienv, nyiex jienv daaih taux mbuo. Naaic yaac Yesu tengx ndaam-dorng nzengc. Dongh wuov mbuo ganh yiem faix nyei zoux taux ih zanc, dongh wuov mbuo goiv hnyouv zipv Yesu norm hnoi, Yesu tengx mbuo guangc nzengc, weic zuqc ninh tengx mbuo ndaam-dorng nyei zinh ndaangc jaax aqv. Liuz se dorh norm hnoi naaiv jangx taux gorngv, ov, benx yietc norm hnoi longc jienv haic nyei hnoi, jangx taux Yesu daic weic mbuo aqv. Naaiv se benx norm hnoi liuz aeqv, mingh taux leiz-baaix hnoi oc, njang hnoi yietc hnoi, dongh wuov Yesu daic mingh, ninh mbuo dorh Yesu nyei sei mingh biopv jienv. Ninh mbuo zouv วันศุกร์ lungh maanz ninh mbuo dorh Yesu mingh biopv jienv. Liuz aeqv, วันเสาร์ wuov leiz-baaix luoqc se Thursday, Saturday, วันเสาร์ leiz-baaix luoqc, Yesu yiem zouv gu'nyuoz. Liuz leiz-baaix ndorm, Sunday fai leiz-baaix ndorm, wuov Ziouv Yesu panh nangh, Ziouv Yesu panh nangh daaih. Hnangv nor, yie mbuo cingx daaih heuc norm hnoi Yesu panh nangh, norm hnoi se Yesu panh nangh liepc, Yesu panh nangh zipv. Liuz norm hnoi Janx nyei mbuox heuc Easter. Ih dangh mbuo gorngv camv deix nor, mv nangc, dangh mv nangc duqv jangx gorngv fai naaic, ih zanc gorngv mbuox mbuo hiuv duqv ndaangc. Fin-saeng, nduov baav fin-saeng, zoux duqv daaih loh, yie buatc ninh kuaix duqv maaih daaih. Oc, nduov, yiem jiex daaih wuov norm buoqc zaangc nyei hnoi, taux norm buoqc zaangc naaiv se hnangv hnoi orqc, liuz njang hnoi hnangv hnoi liuz, naaiv dongh benx Ziouv Yesu nyei yiem naaiv baamh gen hniev nyei ziangh hoc bun ninh aqv, weic zuqc yiem Matv^taai 26 zaang naaic mingh wuov douc naaic nduov, maaih ziex nyungc ziex nyungc cuotv daaih yiem naaiv, yiem naaic deix ziangh hoc nor, Ziouv Yesu ninh jiez gorn bieqc wuov, geh jienv lorh bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh naaic, hnangv hungh diex naaic bieqc naaic liuz aqv, mingh taux ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih naaic, nduov, yiem deix Naaiv norm leiz-baaix naaiv gengh camv gau, cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei nduov, benx aqc jiex nyei qangx lorqc bun Ziouv Yesu weic zuqc mbuo jangx taux ninh gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu mingh yiem wuov Getc^se^maa^ni daux gaux wuov, ninh nyei nziaamv, ninh daux gaux nduov ninh nyei hatc hnangv nziaamv nor cuotv. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc diev ziex nyungc nyei taux ding ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc nangh daaih naaiv, tengx mbuo lungh ndiev mienh jangx taux lorqc, tengx mbuo laengz jienv nyei mbuo Giduc mienh nor, za'gengh Ziouv Yesu benx nzauh haic nyei ziangh hoc mv baac bun mbuo nor, benx mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei qangx aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo cingx daaih zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc nyei nangh daaih. O laengz zingh haic lorqc, bun da'nqaang fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Hnamv daaih nor, waac haih gorngv ndiev, jiex deic-bung ndiev, Naamh Buv bung nor, ninh mbuo ih hnoi njang hnoi caux leiz-baaix hnoi ninh mbuo maaih ziex nyungc haiz waac haih gorngv longx haic fai yaauc haic yiem wuov jiu-baang nor, muangx deix fin-saeng jiu tong deix. Tov zuov yietc zungv oc, laengz zingh fin-saeng bun qangx. Se lengc jeiv dongh yie gorngv nyei se jangx dongh wuov Yauh Fuqv fin-saeng die caux Gu'ndiev fin-saeng die gorngv deix jiex mingh mi'aqv. Liuz yie oix gorngv se oix gorngv bun mbuo, yie sienx gorngv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mbuo mienh muoz, mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, mbuo maaih Ziouv Yesu cuotv seix zipv, liuz mbuo maaih Ziouv siouc kouv zipv, Ziouv nangh daaih nyei zipv, yietc hnyangx dongh mv deix buo norm zipv. Se yie yaac sienx gorngv mbuo mienh muoz mbuo yaac bieqc hnyouv longx, yaac haih mengh baeqc taux dongh norm zipv nyei eix leiz. Liuz mv baac nyungc zeiv daaih gorngv taux gorngv mbuo yietc hnyangx mbuo maaih nzunc dongh mbuo jiex Yesu siouc kouv zipv fai Yesu nangh daaih nyei zipv. Se mbuo yie oix gorngv, oix caux jienv mbuo mienh muoz mbuo oix zuqc gorngv mbuo nyei mouz deic mauv jienv, oix mbuo dauh dauh gorngv mbuo mv zeiz laaic ei leiz, mbuo mv zeiz ei leiz benx jiex yietc norm zipv, fai jangx jienv yietc norm zipv jiex mbuo bun cing gorngv yietc norm zipv laaix jiex liuz laaix liuz mi'aqv, baac mi'aqv nyungc mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv siouc kouv nyei eix leiz se mbuo hiuv duqv gorngv laaix mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx faaux njiec fai bueix njormh jiex sin, haaix zanc mbuo yaac jangx jienv dongh Ziouv nor en zingh bun mbuo. Se mbuo hnamv taux gorngv dongh norm hnoi se mbuo aengx daaux nqaang daaih mbuo aengx buih, aengx zoix jaa buih jiex, aengx zoix jaa domh hnamv jiex, aengx zoix jaa domh corngh jiex, aengx zoix jaa domh saauv jiex Ziouv nyei domh en zingh, Ziouv nyei domh hnamv bun taux mbuo. Se hnangv naaic hnangv lorqc, mbuo daaih gorngv taux gorngv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en bun taux mbuo laaix mbuo daaih haaix zanc yaac daaih saauv jienv yiem, gorngv jienv Yesu siouc kouv nyei jauv, gorngv jienv Yesu nangh daaih nyei jauv, haaix zanc yaac daaih dongh mv deix i nyungc. Mbuo buatc taux gorngv haengh zoux haengh douh nyei mienh fai zunh kuv fienx nyei mienh, yie jangx zuqc maaih duqv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, maaih dauh janx-zei fin-saeng njaaux naaic gorngv, se gorngv yietc dauh haengh douh mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, maaih gunv mbuo gorngv duqv camv fai zoqc mv baac longc jienv jiex oix zuqc gorngv, oix zuqc maaih i joux mv dungx piatv. Da'yietv mv dungx piatv se oix zuqc jangx jiez gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc cuotv seix daaih. Mbuo oix zuqc jangx jienv dongh mv joux aqv. Liuz da'nyeic mbuo oix zuqc jangx jiez gorngv taux gorngv Yesu laaix daic weic mbuo nyei zuiz biouv jienv aengx nangh daaih, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Wuov hnangv naaic nor cingx daaih gorngv mbuo zunh kuv fienx fai haengh douh maaih lamh longc jiex dongh deix i joux waac. Maiv gunv mienh zipv fai mv zipv daaih mbuo dauh zuqc gorngv nyei nyungc waac. Se laengz zingh oc. Gorngv laengz zingh fin-saeng, mbuo maaih i buo norm zipv naaiv za'gengh benx lungh jienv nyei zipv oc. Yie mbuo Taiv deic nor, ih muonz nor, norm leiz-baaix ninh mbuo zungv maaih zoux leiz-baaix. Ih muonz naaic ninh mbuo maaih daux gaux muonz oc, zoux leiz-baaix. Ninh mbuo zoux leiz-baaix naaiv taux naaiv leiz-baaix hnoi nor lungh ndorm nziouv nyei, lungh ndorm nziouv nyei, 5 norm ziangh hoc fai 6 norm ziangh hoc fai ninh mbuo mingh taux wuov, mbuo mingh taux Jiem-Daic Zouv nor oc, Jiem-Daic Zouv wuov ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix naaiv nziouv nyei, yie naaic zoux leiz-baaix, yie naaiv aengx nzuonx daaih zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix nyei wuov leiz-baaix biauv. Naaiv se yie mbuo Taiv deic nyei jiu-baang. Naaiv yie mbuo jiu-baang mv baac maaih lorqc. Naaiv Naaiv ih muonz nor hnangv daaih fin-saeng aac, wuov haiz mbuo gorngv wuov, ih muonz nor ndongc wuov Jiem-En fin-saeng caux jienv mbuo bieqc oc, naaiv gorngv ziaqc mingh mv baac se weic zuqc jiu-baang ninh mbuo ih muonz ninh mbuo maaih zoux leiz-baaix. Ih muonz ninh mbuo zoux leiz-baaix, ih muonz nor ninh mbuo zoux leiz-baaix hmuangx lauh taux ndorm muonz mingh, ninh mbuo daux gaux zoux leiz-baaix la'haaix orqc, mbenc ziex nyungc la'haaix. Ninh naaiv Jiem-En fin-saeng gorngv mv duqv daaih. Yie la'kuqv mingh gorngv ninh mbuo jiu-baang se yie naaic Jiem-En fin-saeng se aengx benx jienv fin-saeng nyei, zuqc baeng gorngv yie naaic jiu-baang nor ninh haih duqv daaih. Ninh yie la'kuqv naaic mingh se daaih mbuox fin-saeng mbuo gorngv, naaiv leiz-baaix Jiem-En fin-saeng caux jienv mbuo daaih. Mv baac diex nor leiz-baaix hmz nor hnangv daaih ninh taux mbuo daaih duqv. Se laengz zingh Tin-Hungh. Ok, hnangv nor se dangh bun ndau wuov, naaiv maaih camv dauh mborqv nzaangc daaih yaac bun hiuv qaqv daaih nyei se longx hnyouv oc. Ndau wuov maaih ziex dauh nyei, heuc mbuo tengx jienv daux gaux nor. Naaiv lengc jeiv nyei se ndau wuov se jangx mbuox duqv mbuox deix ndau wuov cai fin-saeng gorngv dangh tengx daux gaux weic oc. Ndau wuov Jiem Fin Li, Jiem Fin, Leiz Jiem Fin, ninh yaac heuc mbuo tengx daux gaux weic deix ninh. Se jangx mbuox ndau wuov cai fin-saeng mi'aqv, liuz caux jienv mbuo daaih saeng-nyaanh gorx oc, saeng-nyaanh gorx, se jangx heuc daaih yaac duqv haiz daaih mbuo daux gaux mbuox mengh. Liuz naaiv maaih dauh heuc ndau wuov Muangx Ciang nor orqc. Muangx Ciang, ninh nyei saeqv hnyouv beng hnyouv nor ninh fingx nor se ndau wuov Ciouv Caan nor. Muangx Ciang, Ciouv Caan yiem Mungv Naan jiu-baang orqc, yiem ndau wuov Hueix Naaiv Nyiuv jiu-baang. Naaiv heuc tengx daux gaux weic deix ninh, ninh mbuo gorngv hnoi fai, ih hnoi fai mv gaengh hiuv, ih hnoi mv bei lorqc. Naaiv ninh mbuo niouv, ninh mbuo nyei cie mingh nziangc zuqc ndau wuov cie dongh tor la'fapv wuov norm cie nor zoux gapv zuqc ninh nyei zaux mv bei mun haic, ninh zungv haih yangh jauv nor. Ninh gaav heuc daux gaux weic deix ninh oc. Fin-saeng daaih ninh heuc Muangx Ciang nor, Muangx Ciang yiem Mungv Naan, Muangx Ciang muoc. Ok. Hnangv nor dangh bun ndau wuov cai fin-saeng tengx daux gaux weic, aengx daux gaux weic ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc, ih muonz dorh Ging-Sou. Daux gaux liuz nor mbuo bun wuov yaac fuqv fin-saeng dorh Ging-Sou ih muonz. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dongh hlo jiex maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, Ziouv dongh yietc liuz dongh mv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih mbuo duqv maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih gapv zunv doic, bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ziouv aac, ndaangc mbuo hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie mbuo oix dongh hnyouv juangc jienv daux gaux weic mienh muoz. Yie mbuo oix juangc jienv daux gaux ih muonz maaih biaa dauh mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv Jiem Fin Gorx, ninh nyei m'zing dongh wuov butv zueih fai mun fai mv nangc kuh yiem yaac ninh nyei hnyouv mv nangc henh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv nor, zorc longx bun ninh nyei m'zing yaac tengx jienv bun ninh sin zaangc kuh yiem wangc siangx, tengx jienv ninh hnyouv henh. Ziouv aac, yie mbuo aengx qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx jienv dongh Zoih Guaang fin-saeng, ninh yaac butv juangv kouv nyei, hniev nyei, ih zanc ninh ndie-sai biauv. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh yaac hnamv ninh. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor, zorc longx bun ninh butv juangv nyei baengc, dongh ninh wuov Ziouv bun ndie-sai maaih cong-mengh za'eix zaah duqv cuotv ninh nyei baengc bun ndie nyanc haih tengx duqv ninh sin zaangc nyei baengc, bun ninh nyei sin jorm haih laangh njiec, tengx ninh sin zaangc henv maaih qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv dongh wuov Saan fin-saeng, ninh nyei sieqv dorn ndutv sin, zanc se ninh sieqv dorn corc dengh dengh za'eix yiem jienv ndie-sai biauv. Tov Ziouv ganh tengx jienv nor, gu'nguaaz dorn cuotv seix daaih gu'nguaaz dorn yaac henv wangc siangx, bun dongh ninh nyei sieqv dorn yaac henv wangc siangx. Tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng nyei sieqv dorn. Ziouv aac, mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic taux dongh saeng-nyaanh gorx dongh ih zanc ninh benx butv nyei baengc se butv baengc mbai. Ziouv aac, ninh yaac benx mienh gox mienh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv, bun ninh sin zaangc henv, bun ninh maaih qaqv, fai maaih ndie nyanc haih tengx duqv ninh sin zaangc nyei baengc oc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh. Ziouv yaac tengx jienv Muangx Ciang Dorc, dongh ninh hnoi ninh mingh daaih niouv cie, mingh nziangc zuqc Janx caqv-bouc nyei jauv yaac tov Ziouv ganh tengx jienv nor bun ninh mbuo i bung haih laanh nqoi hnyouv bun laanh, laanh suonc hnyouv bun laanh, bun ninh haih gorngv duqv horpc. Liuz bun ninh mbuo i bung, bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Ziouv yaac tengx jienv nor bun ninh mbuo dongh yietc zungv nyungc-nyungc daaih bun Ziouv ganh tengx jienv liuc leiz mbenc sung bun ninh mbuo. Ziouv aac, mbuo ih muonz longc jienv jiex se mbuo aengx juangc jienv oix hoqc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yaac fuqv saeng die njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, gorngv taux Yesu siouc kouv, Yesu nangh daaih nyei jauv-louc, bun yie mbuo juangc jienv hoqc hiuv taux norm mueiz. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv nor bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz, bun yie mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv, bun yie mbuo liouh hnyouv siev jienv ziangh hoc nor muangx dienx taaih, zimh jienv muangx, zimh jienv hoqc taux ziangx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zaqc mbuo fungx ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo oc. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, nor se mbuo bun norm ziangh hoc yaac fuqv fin-saeng dorh Ging-Sou ih muonz oc. Oc, laengz zingh Tin-Hungh bun maaih ziangh duqv nduov wuov aengx dorh mbuo jangx taux Ziouv Yesu ninh weic mbuo lungh ndiev mienh, ninh daaih njoux lungh ndiev mienh, daaih lorz lungh ndiev mienh dingx laaih nyei mienh, aengx duqv nzuonx daaih aengx caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ninh laengz benx wuov dauh wuov ba'gi yungh dorn, siev ninh ganh benx ziec nyei saeng-kuv, ziec weic fiqv mbuo nyei zuiz, lungh ndiev mienh nyei zuiz. Liuz mbuo yietc zungv haih duqv ndutv mbuo nyei zuiz-nipc se weic zuqc maaih nduov Ziouv Yesu zoux nyei gong oc. Liuz aeqv, nduov mbuo doqc hnoi mbuo hoqc taux ninh nyei pa'nangh zipv, leiz-baaix hnoi hoqc taux ninh pa'nangh zipv, mv baac ih muonz naaic hnangv jangx za'gengh fin-saeng gorngv nor, mbuo oix jangx taux ninh siev maengc daic nyei muonz, benx leiz-baaix hmz wuov muonz ninh zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax liuz, buo norm ziangh hoc ninh dangx qiex. Ninh dangx qiex nyei ziangh hoc oc, se benx nduov wuov yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz-nipc tengx mbuo ndaam dorng nzengc. Ninh tengx mbuo ndaam nzengc liuz, haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh duqv laengz nyiemc ninh daic weic mbuo nyei zuiz nor, wuov dauh duqv mbuo nyei zuiz, duqv ndutv zuiz fih hnangv nyei. Hnangv naaic nor, ih muonz nor yaac gorngv taux nduov wuov ninh zuqc dorh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv cuotv nyei siec joux waac naaic ziepc nzaangc jaax oc, dongh ninh zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax ziangh hoc wuov, ninh gorngv cuotv nyei siec joux waac. Mv deix siec joux waac naaic aqv, nduov wuov bun cing taux ninh za'gengh siouc kouv, ninh gengh mun haic, ninh za'gengh nduov wuov zoux kouv jiex nyei gong, weic zuqc wuov mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh nyei zuiz-nipc bun ninh tengx ndaam dorng nzengc. Ninh zuqc dingc zuiz div mbuo nyei, ninh zuqc dingc zuiz div mbuo. Nor mbuo daaih mangc gaax, ninh gorngv deix siec joux waac naaic, nduov wuov se gorngv taux haaix nyungc, maaih haaix nyungc eix leiz nyei. Mbuo jangx jienv gorngv nduov wuov, ninh mbuo zorqv Yesu naaic benx zorqv yiem wuov Thursday wuov muonz, dongh Yesu caux ninh sai-gorx nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, siex maengc zipv nyei hnaangx liuz aeqv, nduov wuov Yu^ndaa ninh nyei sai-gorx dorh jienv janx-baeng daaih zorqv Yesu yiem wuov ninh Getc^se^maa^ne Huingx wuov, yiem wuov daux gaux. Ninh gueic jienv wuov daux gaux. Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh daux gaux nyei ziangh hoc mv baac za'gengh hnyouv mun haic, kouv haic, weic zuqc ninh hiuv ndaangc gorngv ninh oix zuqc mingh, ninh mbuo dorh ninh mingh mborqv, dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax, daic nduov wuov, daic duqv nduov wuov doqc jiex nyungc daic wuov. Ninh hiuv ndaangc, ninh buatc ndaangc, ninh daaih daux gaux nyei ziangh hoc ninh gengh haiz hnyouv mun haic, ninh gengh haiz aqc duqv haic bun ninh zoux norm gong mi'aqv. Liuz ninh mbuox tin-dorngh Diex gorngv nduov wuov, Diex aac, se gorngv benx duqv nor, tov bun norm zaanv tuix mingh bun yie mv zuqc hopv norm zaanv mi'aqv. Norm zaanv naaiv maaih eix leiz gorngv zuqc ding ziepc nzaangc jaax, zuqc siev ganh nyei maengc daic wuov norm zaanv, zuqc siouc kouv, diev mun diev kouv norm zaanv wuov. Ninh haiz norm zaanv naaic, ninh haiz benx duqv nor ninh mv zuqc hopv aqv, ninh mv zuqc zipv aqv. Mv baac ninh gorngv mbuox Zaangc Diex gorngv, se mv zeiz ei ninh nyei eix, se tov benx ei Zaangc Diex nyei eix. Mbuo hiuv duqv gorngv Zaangc Diex paaiv ninh ndoh dorn yietc daaih daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Zaangc Diex nyei eix se hnangv nor. Ninh mv gunv aqc ndongc haaix, mv baac ninh se oix zuqc zoux ei Zaangc Diex nyei eix, daaih njoux lungh ndiev mienh, daaih ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz-nipc. Hnangv naaic taux nduov wuov ninh mbuo zaah liuz ninh yietc muonz taux njang, aengx mborqv ninh, aengx mbaix ninh, aengx dorh ninh mingh dorh nduov wuov bun janx-baeng longc biaav fitv ninh. Liuz ninh ndopv dangx nzengc, ninh nyei nziaamv liouc cuotv, ninh yaac mv duqv nduov wuov hopv wuom, ninh yaac mv duqv nduov wuov nyanc hnaangx, yaac mv duqv beic njormh. Taux lungh njang, leiz-baaix feix, yietc muonz taux lungh njang, leiz-baaix hmz wuov ndorm, aengx mborqv ninh liuz aengx saaix yaiv ninh, aengx zoux doqc ninh liuz aengx heuc ninh ndaam ziepc nzaangc jaax. Ziepc nzaangc jaax se benx ndiangx gaax hniev haic nyei, zoux daaih ding ninh ganh aqv, ding ninh ganh aqv. Mv baac aapv jienv ninh ndaam mingh, ndaam gau ninh zungv maiv qaqv ndaam, aengx zuqc aapv ganh dauh tengx ninh ndaam oc. Ndaam jienv mingh taux wuov Go^lo^go^taa Mbong, dongh ninh mbuo se bueix ziepc nzaangc jaax yietc mingh. Liuz dorh ninh mingh bueix jienv wuov ziepc nzaangc jaax, dorh ninh buoz corng cuotv i bung, dorh ninh zaux corng jienv liuz, dorh liepc ding mborng ninh i bung buoz, ninh mborng ninh nyei zaux. Liuz nzuonx hnoi ninh mbuo liepc ziepc nzaangc jaax faaux, mingh ndau wuov zuangx njiec kuotv. Ganh hnamv mangc gaax oc, mbuo zuqc bueix jienv nyei ziangh hoc, dorh liepc ding mborng zuqc mun haic aqv. Liepc ziepc nzaangc jaax faaux naaic, mbuo nyei sin hniev njiec naaic, mbuo nyei buoz dongh wuov liepc ding mborng, zaux dongh wuov liepc ding mborng wuov, se mv benx seng yietc deix nyei aqv. Yietc zei seng yietc zei mun nyei aqv. Naaiv ninh zuqc siouc kouv ndongc naaic mun. Liuz nzunc hnoi aengx donx njiec ga'ndiev kuotv. Naaiv norm ziangh hoc naaic gengh se aqc duqv diev haic nyei oc. Se ndongc wuov mun haic nyei. Hnangv naaic nor mbuo daaih hiuv duqv gorngv norm fangx zeiv naaic gengh aqc duqv. Gorngv benx mbuo yiem jienv wuov naaic, yie ganh naaic yie mv oix mangc nyei aqv. Mv zeiz benx mangc nyei jauv, aqc duqv diev, tengx ninh diev haic oc. Hnangv naaic nor ndongc wuov mv gaux, ninh mbuo aengx saic yaiv ninh, gorngv doqc ninh haaix. Mbuo mangc gaax, mbuo ninh yiem jienv norm qangx naaic ninh gorngv siec joux waac. Mv deix siec joux waac naaic ninh ndaangc ninh dangx qiex ninh gorngv cuotv mv deix siec joux waac. Deix siec joux waac naaic maaih hnyouv eix leiz. Da'yietv aqv, yiem wuov Lugaa 23 zaang 34 yiemc. O, yie mv duqv mborqv naaiv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv yiem Lugaa 23 zaang 34 yiemc. Yesu gorngv, Aa Die aac, tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Naaiv se Yesu caux tin-dorngh Diex gorngv. Ninh heuc tin-dorngh Diex benx Aa Die aac, heuc tin-dorngh Diex guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyungc naaic ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo zoux nyungc, norm ziangh hoc naaic ninh mbuo dorh Yesu ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, ninh mbuo saic yaiv Yesu. Gorngv, Ni, meih gorngv meih benx wuov Tin-Hungh nyei Dorn. Ih zanc yie mbuo dorh meih ding jienv, meih se yiem ziepc nzaangc jaax njiec daaih gaax. Wuov dauh janx-zaqc dongh wuov caux ninh ding wuov, yaac fih hnangv nyei gorngv, Aav, meih gorngv meih benx Tin-Hungh Dorn, meih njiec mingh aengx tengx yie mbuo njiec gaax. Saic yaiv ninh, mienh camv kungx kaatv hungx haav nyei jatv gorngv, O, ninh gorngv ninh benx Tin-Hungh ndoqc Dorn, mv baac ih zanc naaic zuqc ding ziepc nzaangc jaax. Tuix nzueic hietv ninh, saic yaiv ninh. Ninh se daaih mbuox tin-dorngh Diex gorngv, dongh deix mienh dongh saic yaiv ninh naaic aqv, tov tin-dorngh Diex, Die aac, tov Die guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh corc mv zeiz gorngv heuc tin-dorngh Diex tengx ninh jaauv siou. Ninh daux nqaang daaih gorngv heuc, Die aac, tov Die guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Ninh gorngv ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo zoux nyei naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo saic yaiv za'gengh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu zoux nyei gong weic ninh mbuo, ndaam ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo saic yaiv nyei waac naaic, ninh mbuo tov Die guangc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh benx hnyouv ndaauv haic nyei, yaac gengh benx hnamv haic nyei mienh cingx daaih gorngv zoux duqv hnangv nor aqv. Gorngv benx baamh mienh, benx mbuo baamh mienh naaic, gorngv mienh ndongc naaic saic yaiv yie naaic, bun tin-dorngh Diex mietc ninh mbuo aqv. Saic yaiv tin-dorngh Diex nyei Dorn naaic, tov tin-dorngh Diex mietc nzengc ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo yiem. Mv baac daaux nzuonx daaih Yesu mv gorngv hnangv nor. Yesu gorngv tov tin-dorngh Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Naaiv joux waac naaiv dongh gorngv tov tin-dorngh Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz naaic, maaih eix leiz gorngv zorqv ninh mbuo nyei zuiz daaih an jienv yie ganh aqv. Dingc yie nyei zuiz div ninh mbuo aqv. Tov tin-dorngh Diex dingc Yesu ganh div ninh mbuo dongh saic yaiv deix mienh aqv. Naaiv se benx wuov gengh bun mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, Tin-Hungh ndoqc Dorn naaic gengh guangc zuiz bun mienh aqv. Hnangv naaic oc, mbuo se daaih nduov wuov hiuv taux gorngv nduov wuov, ih zanc naaiv mbuo goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh aqv, mbuo hiuv ninh aqv, mbuo goiv hnyouv aqv nor, ninh gengh guangc mbuo nyei zuiz duqv aqv. Hnangv nor weic zuqc ninh zoux nyei gong naaic weic zuqc ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz aqv. Naaiv benx daauh joux waac oc. Da'nyeic joux oc, yiem Lugaa wuov 23 zaang 43 yiemc. Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc fingx. Ninh gorngv mbuox wuov dauh janx-zaqc dongh caux ninh dingh nyei ziepc hnyangx jaax. Norm ziangh hoc se ninh mbuo dorh i dauh janx-zaqc daaih caux Yesu dongh jauv dingh. Maaih dauh yiem zaaix, maaih dauh yiem mbiaauc bung. Maaih dauh aeqv, ndau wuov qaqv saax yaiv Yesu, gorngv, Yesu, gorngv meih benx Tin-Hungh Dorn, meih njiec ziepc nzaangc jaax daaih aengx njoux yie mbuo maah! Mv lamh longc, gorngv saax yaiv Yesu oc. Mv baac maaih dauh nor, caux dongh caux jienv Yesu dingh jienv. Ninh gorngv, Mbuo naaiv mienh waaic mienh, mbuo zoux zaqc, mbuo mv benx, mbuo naaic luv mienh nyei mienh, mbuo zic duqv daic. Mv baac Yesu naaic mv maaih hnyouv dorngc, ninh mv zic duqv daic. Mv dungx hnangv nor saax yaiv Yesu. Ninh mbuox maengx dauh, dongh saax yaiv Yesu dauh. Liuz ninh gorngv mbuox Yesu, nzuonx hnoi ninh daaih huin daaih mbuox Yesu gorngv, Yesu aac, ih hnoi tov meih jangx taux yie. Tov meih mingh taux Zaangc Diex wuov, tov meih jangx taux yie. Nzunc hnoi Ziouv Yesu se dau ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc fingx. Naaiv Yesu dangx qiex, Yesu dangx qiex nyei ziangh hoc, Yesu duqv nzuonx taux orn-lorqc fingx, tin-dorngh wuov. Liuz aeqv, mv dauh mienh yaac duqv dangx qiex, yaac duqv caux Yesu yiem, juangc dorngx yiem. Naaiv se nduov mbuo buatc taux gorngv nduov Ziouv Yesu guangc zuiz bun ninh. Ninh benx div dongh wuov lungh ndiev mienh dongh goiv hnyouv, zieqv duqv ganh dorngc, goiv hnyouv wuov dauh nyei. Dongh wuov maengx, dongh wuov saax yaiv Yesu dauh se dongh wuov lungh ndiev mienh dongh wuov dorngc mi'aqv, mv baac mv kangv goiv hnyouv, corc se hnyouv ngaengc haic, corc se nduov saax yaiv Yesu aqv. Liuz hnangv nor naaic nduov cingx daaih cingx duqv nduov ndortv deic nyuoqc. Mv baac dongh mv dauh, dongh wuov zieqv duqv gorngv ganh dorngc, liuz tov Yesu korv-lienh ninh, tov Yesu jangx taux ninh, sienx gorngv Yesu zuqc mingh taux tin-dorngh Diex orn-lorqc nyei fingx wuov, ninh yaac oix duqv mingh taux naaic. Hnangv naaic ninh za'gengh duqv Yesu dau ninh gorngv, Ih hnoi, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei fingx aqv. Jiex mingh oc, naaiv hnoi, naaiv kang naaiv se yiem Yo^han Sou 19, naaiv benx da'faam joux. Yiem Yo^han Sou 19 zaang 26 mingh lorz 27. Dongh Yesu ndiux jienv ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, ninh mangc njiec ga'ndiev, ninh buatc ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ninh aengx buatc deix m'sieqv dorn yiem jienv wuov. Ninh buatc yietc dauh sai-gorx, dongh ninh hnamv haic nyei sai-gorx. Mbuo sienx gorngv dauh sai-gorx se dongh Yo^han. Ninh mbuox Yo^han gorngv, ninh mbuox ninh maa ndaangc oc, mbuox Maa^li^yaa gorngv, Aa maa aac, naaiv dauh se meih nyei dorn. Naaiv dauh se meih nyei dorn. Eix leiz se Yo^han se benx meih dorn. Ninh yaac gorngv mbuox wuov dauh sai-gorx gorngv, Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Naaiv dauh se meih nyei maa oc. Yiem naaic daaih wuov dauh sai-gorx ziouc dorh Yesu nyei maa mingh caux ninh juangc biauv yiem. Naaiv se bun cing taux gorngv dongh ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, dongh ninh aav lamh dangx qiex nyei ziangh hoc, dongh ninh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh jangx taux ninh nyei maa nyei en-zingh, ninh maa nyei, baamh mienh nyei maa, Maa^li^yaa duqv dorh ninh. Ninh maaih ndau wuov, ninh yaac ndau wuov maaih cien nyei jauv, maaih hnamv hmuangv doic nyei jauv. Liuz zuqc ninh benx baamh mienh, ninh maaih maa baamh mienh nyei maa dongh dorh ninh wuov. Yaac benx yietc norm qangx dongh bun cing taux gorngv ninh oix zuqc guangc maengc, dang qiex guangc maengc. Ninh hiuv duqv gorngv ninh maa ndongc haaix hnyouv mun. Mangc yiem naaic zinh ndaangc jaax nyei ga'ndiev maengx gorn mangc jienv ninh ndongc haaix hnyouv mun, ndongc haaix hnyouv buoz-doqc. Ninh ganh yaac ndongc haaix hnyouv mun, ndongc haaix hnyouv buoz-doqc, bun ninh maa zuqc buatc ninh ndongc naaic siouc kouv. Hnangv naaic ninh jiu ninh maa bun Yo^han. Yo^han yaac norm ziangh hoc yaac zieqv duqv norm mueiz, norm mueiz dongh wuov ninh i dorn-maac leih doic nyei, yaac a'hneiv nyei laengz dorh Yesu nyei maa aqv. Hnangv naaic ndongc wuov, mienh muoz-doic, dongh norm mueiz naaiv oc, naaiv benx ninh siev baamh gen nyei seix oc, dongh wuov maaih camv nyei dongh mienh muoz hnamv maa hnamv die oc, taux mbuo zuqc leih maa leih die dangh nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo gengh haih mun haic. Fai mbuo ganh zuqc leih mbuo die maa nyei ziangh hoc mbuo gengh haih mun haic. Dongh norm mun naaiv, Yesu yaac zuqc seix norm mueiz. Mienh muoz-doic, dongh naaiv orn duqv mbuo nyei hnyouv haic, mienh muoz-doic, camv nzunc nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Yesu benx yietc dauh sai mienh, bieqc hnyouv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh duqv seix jiex mbuo baamh mienh nyei nyungc-nyungc mueiz. Ninh se hiuv duqv mbuo kouv, ninh se hnyouv mun, hiuv duqv mbuo nyei, wuov, mbuo maaih qangx, maaih mbuo hnamv nyei mienh, mbuo nyei cai-doix fai ni, mbuo nyei maa fai ni, mbuo nyei dorn, mbuo hnamv haic ni, oix zuqc leih mbuo wuov. Yesu yaac bieqc hnyouv taux naaic. Yesu yaac zipv norm mueiz. Mv baac Yesu ninh zoux norm gong se ninh oix zuqc siev, ninh oix zuqc diev norm mun naaic se ninh zoux weic mbuo lungh ndiev mienh nyei, zoux weic meih, zoux weic yie nyei. Ninh se daaih zuqc ndaam norm ziouc kouv yiem ninh nyei maengc. Hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu yiem fatv hnyouv mun nyei mienh. Yesu bieqc hnyouv mbuo hnyouv mun nyei mienh, weic zuqc ninh ganh yaac duqv norm mun yaac caux jienv nyei. Ninh duqv seix norm mueiz caux jienv nyei. Jiex mingh oc, da'feix norm joux waac oc, Yesu duqv gorngv se yiem wuov Matv^taai 27 zaang 46 yiemc, leih maiv go njiec aanx buo norm ziangh hoc, se dongh wuov ninh mbuo dorh Yesu mingh ding jienv buo norm ziangh hoc. Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Eli, Eli, lama sabachthani? Eix leiz se, Yie nyei Tin-Hungh aac, yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? Norm ziangh hoc naaiv ninh naaic taux tin-dorngh Diex, Tin-Hungh, gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh guangc ninh. Singx Diex zoux haaix nyungc guangc Singx Dorn? Naaiv benx yietc norm mueiz dongh wuov za'gengh norm ziangh hoc naaiv, weic zuqc ninh zorqv lungh ndiev mienh nyei zuiz ndongc ndaam yiem jienv ninh nyei maengc buangv nzengc. Hnangv naaic norm ziangh hoc naaiv ninh benx la'hlopv haic nyei mienh, zuiz camv jiex nyei mienh. Norm ziangh hoc naaiv ninh ndaam jienv yietc zungv lungh ndiev mienh waaic jiex nyei mengh, waaic jiex nyei zoux daaih waaic jiex nyei jauv naaic yiem ninh ganh nyei maengc nzengc aqv. Ninh la'hlopv gorx, ninh waaic gorx naaic, ndau wuov tin-dorngh Diex siangx huin hmien biaux ninh nyei aqv. Tin-Hungh siangx huin hmien biaux ninh, mangc maiv duqv ninh weic zuqc ninh waaic haic. Yesu naaic za'gengh buangv nzengc zuiz la'hlopv haic. Mv baac mv zeiz ninh ganh zoux nyei zuiz. Ninh ndaam meih nyei zuiz caux yie nyei zuiz, dongh mbuo zoux jiex daaih nyaiv haic nyei sic, mbuo ganh zungv oix jangx taux, fai ndau wuov mbuo zoux jiex daaih doqc haic waaic haic nyei jauv. Yietc zungv lungh ndiev mienh dongh waaic jiex mienh nyei mienh zoux daaih nyei sic wuov, ninh dorh daaih ndaam yiem ninh ganh nyei buonv-sin nzengc aqv. Tin-dorngh Diex siangx mangc maiv duqv ninh. Ninh se daaih haiz tin-dorngh Diex huin hmien biaux ninh, dongh norm ziangh hoc naaic aqv. Ninh se daaih gorngv cuotv joux waac, Eli, Eli, lama sabachthani? Tin-Hungh aac, Tin-Hungh, weic haaix diuc meih guangc yie? Ninh benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn, mv baac norm ziangh hoc tin-dorngh Diex guangc ninh, weic zuqc ninh ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh zuqc dingc zuiz div lungh ndiev mienh. Ninh benx maaih zuiz camv jiex. Mv baac mv zeiz ninh nyei zuiz, se benx meih caux yie nyei zuiz. Mbuo ndongc naaiv hoic Yesu yaac mbuo ndongc naaiv hoic Yesu, zuqc mun ndongc naaic, zuqc tin-dorngh Diex guangc ninh norm ziangh hoc. Hnangv naaic se bun mbuo jangx taux ninh gorngv joux waac. Ninh mv zeiz gorngv weic ninh ganh zoux nyei dorngc. Ninh gorngv ninh ndaam norm siouc kouv naaic weic meih caux yie. Hnangv naaic mbuo duqv Tin-Hungh nyei en-zingh gengh hlo haic, duqv ninh ndaam mbuo nyei zuiz-nipc, ninh bun ninh duqv Tin-Hungh nouz ninh, div nouz mbuo nyei. Yietc zungv nyei nouz naaic ndortv njiec ninh, div mbuo nyei. Mbuo dongh wuov zoux zuiz wuov dauh horpc zuqc duqv zuqc Tin-Hungh nouz, mv baac ninh tengx ndaam dorng nzengc. Tin-Hungh, tin-dorngh Diex siang guangc ninh nyei. Naaiv se benx ndo wuov, benx joux orqc. Jiex mingh, mv baac mv joux waac gorngv taux gorngv Yesu gorngv, yiem wuov Yo^han da'9 zaang orqc, 19 zaang 28 yiemc. Horpc daaih Yesu hiuv duqv nyungc-nyungc zoux ziangx aqv, weic oix bun Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix nzengc. Yesu ziouc gorngv, Yie jaang nqaatv haic. Yie jaang nqaatv haic. Dongh ninh zuqc ding jienv ziepc nzaangc jaax naaic, wuov norm ziangh hoc naaic ninh gengh mun haic, kouv haic, ninh gengh jaang nqaatv haic. Naaiv se ndo wuov, ninh gorngv mv joux waac naaiv se doix jienv ndo wuov loz-ngaengc buv gorngv nyei waac. Loz-ngaengc buv gorngv nyei waac. Loz-ngaengc buv yiem wuov Singx Nzung Sou 22 zaang 15 yiemc. Jaa-ndaangc 1000 hnyangx ndaangc Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc fiev benx nzung daaih yiem wuov Singx Nzung 22 zaang 15 yiemc, gorngv taux Yesu oix zuqc buangh naaiv norm siouc kouv, ndongc haaix kouv. Ninh gorngv, Yie zuqc dox cuotv hnangv wuom nor. Yie nyei yietc zungv mbungv-daux piatv nzengc. Yesu nyei yietc zungv mbungv-daux piatv nzengc. Hnangv jangx gorngv nor, ninh ziangh muonz zuqc janx-baeng mborqv ninh. Liuz aqv, taux lungh ndorm ninh mv duqv nyanc haaix nyungc. Liuz aqv, ndo wuov, ninh zuqc aapv ndaam ziepc nzaangc jaax dongh hniev gorx. Ninh nyei mbungv naaic siangx piatv nyei. Maiv daan mbuo naaic hnangv, ninh gorngv, Yie nyei mba'nziu se hnangv mueiz-nzing yiem yie nyei la'kuotv njuqc nzengc. Ninh gengh hnyouv mun, mun gorx diev, mun diev gorx naaic, ndo wuov ninh gengh haiz ninh mba'nziu naaic gengh njuqc nzengc aqv. Ninh ndo wuov dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax, hnangv jiex gorngv nor, bueix jienv ding liuz liepc ziepc nzaangc jaax faaux. Ninh ndiux ninh nyei buoz, ninh nyei zaux la'haaix nyei mbungv naaic gengh piatv nzengc aqv. Ninh gengh haiz hnangv nor. Yiem 15 yiemc gorngv, Yie nyei qaqv nqaai nzengc hnangv hlengx nie-mor nor huv, nie-mor huv nor. Ninh dorh ninh ganh, ninh gorngv ninh nyei qaqv naaic maiv maaih aqv, hnangv yietc lengx nie-mor huv nor. Nie-mor huv se mbuo hnangv ndo wuov, gengh nqaai gorx ndo wuov, nie-mor huv liuz mienh guangc jienv lauh, ziex laaic lauh bun nyutc pui. Liuz aeqv, maiv kungx wuov mborngx nqaai nyei wuov, ninh haiz ninh ganh hnangv nor nyungc, norm ziangh hoc naaic, huoqv buom, jaang nqaatv, yie nyei mbietc naetv jienv nzuih dungz. Meih zorqv yie guangc jienv hnangv ga'naaiv-daic. Naaiv se jaa-ndaangc gorngv taux Yesu zuqc siouc kouv. Gorngv ninh jaang nqaai gorx, ninh mbietc siangx naetv jienv guaic nzuih dungz nyei. Maaih deix wuom aqv. Ninh gorngv taux hnangv nor. Hnangv naaic nor, jaa-ndaangc, Ging-Sou jaa-ndaangc gorngv mi'aqv. Liuz taux Yesu zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv cuotv gorngv, Yie gengh jangx nqaatv haic, yie jangx nqaatv haic. Naaiv aqv se benx bun ndau wuov ninh zoux nyei sic gengh doix cuotv daaih doix zienh loz-hnoi dongh Ging-Sou gorngv wuov aqv. Gorngv wuov Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn oix zuqc daaih siouc kouv weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh zuqc siouc kouv, ninh zuqc hoic maengc, bun ninh jaang nqaatv. Dongh ninh lamh dangx qiex ziangh hoc ninh jaang nqaatv gorx taux ndau wuov ninh mbietc naetv jienv nzuih dungz. Liuz yiem 21 yiemc, yiem wuov Singx Nzung 69 zaang 21 yiemc gorngv taux ninh mbuo zorqv daamv dorngx nyanc hopv bun yie. Yie jaang nqaatv, ninh mbuo bun a'ngunc diuv sui yie hopv. Mbuo jangx taux ndau wuov Yesu gorngv jaang nqaatv haic wuov, janx-baeng ca'naaic zorqv ndau wuov a'ngunc diuv sui daaih hietv jienv ndau wuov ndiangx, hietv jienv ndau wuov buic, ziemx a'ngunc diuv sui daaih mingh dimv Yesu nyei nzuih. Mbuo duqv buatc hnangv nor, dongh Yesu gorngv jaang nqaatv haic ziangh hoc naaic. Hnangv naaic, naaiv yaac gengh cuotv daaih doix wuov loz-ngaengc buv gorngv nyei waac. Yesu hnangv nor zuqc siouc kouv weic mbuo. Mv zeiz ninh ganh nyei zuiz, mv baac mbuo nyei zuiz. Yesu zuqc ndaam-dorngh, Yesu ndongc naaic jaang nqaatv. Mbuo gorngv taux kouv nyei jauv nor, maiv hiuv kouv ndongc naaic nyungc. Naaiv se bun mbuo buatc taux gorngv, dongh wuov mbuo duqv njoux se zipv Yesu daux gaux nyiemc zuiz, zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuo haiz naaiv jangx hec nyei. Mv baac Yesu zoux weic mbuo naaic mv hec nyei, gengh siouc kouv haic nyei. Liuz aeqv, dongh wuov naaiv se benx da'luoqc wuov joux, mbuo duqv buatc taux yiem naaiv oc, dongh wuov Yo^han 19 zaang 30 yiemc, Yesu hopv liuz a'ngunc diuv sui, ninh gorngv, Nzoih zunh aqv loh. Gorngv liuz, Yesu nyei m'nqorngv hngaqv njiec, ziouc dangx qiex, ziouc dangx qiex. Aav ndaangc Yesu dangx qiex, ninh duqv gorngv joux waac gorngv, Nzoih zunh aqv loh. Se ndau wuov bun mbuo buatc taux gorngv ninh za'gengh zoux ziangx ndaam lungh ndiev mienh nyei zuiz, nzoih zunh mi'aqv. Ninh duqv siouc kouv mi'aqv. Ninh duqv siev ninh ganh nyei maengc daic ziepc nzaangc jaax, weic zorqv lungh ndiev mienh nyei zuiz yietc zungv daaih ndaam-dorng nzengc aqv, zoux sung zoux ziangx mi'aqv. Naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mienh muoz-doic corc haiz mbuo maaih ziex nyungc zuiz daaih mbuo zoux jiez daaih, corc gamh nziex jienv zuqc ndortv deic nyuoqc, gamh nziex jienv gorngv maaih norm hnoi Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi mbuo biaux maiv ndutv, fai nza'heix jienv mbuo nyei zuiz zunc zaaic mbuo, jaauv siouh mbuo, zoux bun mbuo zuqc kouv, zoux bun mbuo zuqc ndortv maengc fai zuqc guangc maengc. Ih hnoi yie tov mbuox mbuo, benx longx haic nyei qangx dongh naaiv Yesu, jangx taux Yesu daic ziepc nzaangc jaax, ninh duqv tengx meih zoux ziangx mi'aqv, ndaam meih nyei zuiz-nipc, teix meih nyei zuiz-nipc. Hnangv yie yaac fih hnangv nyei. Wuov zanc yie faix ziangh hoc yie gengh gamh nziex haih daic, daic mingh aqv. Yie buatc ninh mbuo dorh janx-daic mingh buov, ninh mbuo zuqc buov ninh mbuo nyei sin-sei, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic oix zuqc mingh jaauv ninh mbuo zuiz-zaeqv deic nyuoqc. Yie gamh nziex haic taux dongh norm hnoi mbuo lungh ndiev mienh gamh nziex daic, mbuo zuqc dorh cuotv nyaanh mingh bun wuov zoux sai mienh zoux wuov zoux naaiv, weic zuqc mbuo mv oix ndortv deic nyuoqc, maaih ciou deic nyuoqc la'haaix. Mv baac ih hnoi yie mbuox mbuo, m'deix naaic mv haih tengx duqv mbuo. Maaih nduqc dauh hnangv haih tengx duqv mbuo, maaih nduqc diuh jauv hnangv haih tengx duqv mbuo, se dongh Ziouv Yesu naaic, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn dongh daaih siev ninh nyei maengc daic weic mbuo aqv. Dongh ninh gorngv, Yie zoux ziangx mi'aqv, nzoih zunh mi'aqv. Naaiv aqv, haih njoux duqv yie, haih njoux duqv yie mbuo yietc zungv dongh sienx kaux Yesu nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei haih njoux duqv meih. Se gorngv meih sienx kaux Yesu, meih bungx dingc hnyouv gorngv Yesu daic ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz, meih yaac bieqc dauh dongh wuov Yesu tengx meih zorqv nqoi meih nyei zuiz nyei aqv. Naaiv se benx wuov Yesu gorngv ndaangc ninh dangx qiex. Maaih joux nor, maaih joux nor, dongh wuov Yesu yaac gorngv ndaangc ninh dangx qiex, ninh gorngv, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Aa Die aac, Die, yie lingh wuonh yie jiu bun Die nyei buoz. Yie nyei lingh wuonh yie jiu bun Die nyei buoz. Naaiv yaac bun mbuo buatc taux gorngv ninh dangx qiex weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Mv baac ninh lingh wuonh naaic, ninh lingh wuonh, ninh wuonh mbaeqv, ninh wuonh naaic, ninh hiuv duqv Zaangc Diex haih liuc leiz, haih liuc leiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv sin zuqc daic nyei, maiv haaix dauh biaux duqv ndutv. Mv gunv sienx Yesu, mv baac yie oix naaic gaax meih, meih nyei lingh wuonh ni maaih haaix dauh liuc leiz, maaih haaix jieqv buoz tengx meih beu meih nyei lingh wuonh? Maaih haaix dauh tengx meih beu meih lingh wuonh? Ih hnoi Yesu nyei nyungc zeiv bun mbuo buatc taux gorngv tin-dorngh Diex, Tin-Hungh, benx tin-dorngh nyei Ziouv wuov dauh haih beu mbuo nyei lingh wuonh aqv. Mbuo gunv juix mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, juix mbuo nyei lingh wuonh bun Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux Yesu liuz, mbuo za'gengh hiuv dingc gorngv ndau wuov, mbuo daic haaix zanc, mbuo dangx qiex haaix zanc, mbuo leih norm buonv-sin haaix zanc, mbuo nyei mv maaih zuiz aqv. Yesu tengx mbuo ndaam lueic zuiz aqv. Mbuo lingh wuonh naaic Tin-Hungh, tin-dorngh Diex tengx mbuo liuc leiz mi'aqv. Mbuo bungx duqv laangc, bungx duqv hnyouv nyei aqv. Yie gorngv taux naaiv yaac tov gorngv deix dien zingh ginx oc, taux nyei maa. Nyei maa dongh ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh duqv guv jangx sienx duqv Tin-Hungh duqv i hnyangx aqv oc, dongh ninh butv baengc kouv nyei naaiv. Yie mbuox ndau wuov mienh muoz tengx yie dorh nyei maa sienx kaux Yesu. Ninh mbuo mingh taux ndie-sai biauv gengh dorh ninh zipv buoz sienx Yesu liuz, yie mbuo dorh ninh jiex wuom nyei leiz liuz, ih zanc ninh gorngv ninh bueix duqv njormh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei maengc naaic yiem Yesu nyei buoz-zaangc orx nyei aqv. Ninh gorngv heuc daux gaux weic ninh, bun Yesu daaih zipv ninh, ninh oix mingh caux Yesu yiem. Ninh tov Tin-Hungh daaih dorh ninh mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv naaic, ninh hiuv duqv gorngv ninh lingh wuonh maaih dorngx mingh. Ninh mv zuqc nzauh taux gorngv taux ninh daic nyei ziangh hoc naaic ninh maiv dorngx mingh fai ninh oix zuqc lorz sai mienh daaih zoux hnyouv bun ninh haih duqv mingh longx nyei dorngx fai ninh mv zuqc nzauh aqv. Ninh gorngv ninh bueix duqv njormh, ninh bungx laangc nyei, ninh oix bun Yesu daaih dorh ninh mingh siepv nyei, ninh oix mingh caux Yesu yiem. Weic zuqc Yesu dongh wuov haih goux longx ninh nyei lingh wuonh wuov dauh. Hnangv naaic, naaiv se benx longx haic nyei qangx oc. Yie mv gaengh gorngv taux Yesu panh nangh nyei jauv. Weic zuqc Yesu daic naaiv leiz-baaix hmz muonz nor, Yesu nyei saeng-gorx, Yesu nyei yietc dauh dongh wuov sienx kaux Yesu nyei mienh, dongh benx butv-zoih mienh, maaih zouv-gemh nyei, maaih zouv nyei, lingh ziangx zouv weic ninh ganh nyei hmuangv doic, buatc Yesu daic weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh bieqc hnyouv Yesu zoux nyei gong. Ninh dorh Yesu nyei seix mingh biopv jienv ninh ganh nyei nduov zouv. Ninh ganh, ninh mbuo ndingh wuov mbaengx-kuotv daaih zoux zouv biopv ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic. Ninh dorh Yesu nyei seix mingh biopv jienv naaic. Leiz-baaix hmz lungh maanz dongh Yesu dangx qiex liuz, yietc zungv lungh hmuangx nzengc. Ndau wuov Yesu duqv zoux ziangx ndaam lungh ndiev mienh zuiz aqv. Liuz taux yietc hnoi leiz-baaix luoqc, Saturday fai วันเสาร์, Yesu yiem zouv gu'nyuoz. Taux leiz-baaix ndorm, Yesu panh nangh. Yesu panh nangh jiez daaih. Aeqv, hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Yesu aengx nangh daaih, hingh jiex daic nyei qaqv. Ninh mbuo dorh wuov janx-baeng dorh wuov la'bieiv daaih ndapv jienv mbaengx-kuotv, guon jienv mbaengx-kuotv, bun janx-baeng daaih nduov zuov jienv. Mv baac taux wuov ndorm naaic, ndau dongz naaic zoux gaengh nqoi, Yesu panh nangh, Yesu cuotv zouv guaix daaih. Maiv maaih haaix nyungc haih dangv duqv Yesu. Maiv maaih haaix nyungc hoic duqv Yesu nyei maengc taux ninh nangh daaih. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih ih zanc mbuo zaangc wuov dauh Ziouv Yesu naaiv benx nangh daaih nyei Ziouv oc, benx nangh nyei Ziouv, mv zeiz daic mingh ziangx mi'aqv. Ninh nangh daaih, ninh nzuonx mingh mbenc dorngx, gu'nguaaic tin-dorngh. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv ninh aengx oix nzuonx daaih zipv mbuo, dorh mbuo mingh caux ninh yiem. Ninh mingh ninh lueiz ziangx dorngx daaih zipv mbuo. Naaiv mbuo cingx daaih sienx Ziouv Yesu naaic gengh maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv gorngv Yesu zoux nyei gong weic mbuo daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo maaih zuiz mv baac Yesu tengx mbuo ndaam-dorng mi'aqv. Mbuo sienx kaux Yesu za'gengh duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo mv zuqc mingh jauv mbuo nyei zuiz zaeqv deic nyuoqc aqv. Yesu zoux nyei jauv se mv hungh hec, gengh siouc kouv haic nyei. Se gorngv Yesu mv tengx mbuo ndaam-dorng nyei siouc kouv nor, mbuo ganh mingh ndortv deic nyuoqc nor gauh kouv. Mbuo ganh yietc zungv deix siouc kouv naaic, zuqc douz-koiv buov jienv mbuo naaic, naaic kouv gorx nyei. Mv baac maaih Yesu tengx mbuo ndaam deix siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax liuz, mbuo se daaih ndutv mbuo nyei zuiz-nipc liuz, mbuo sienx kaux mbuo se daaih duqv oc. Mienh muoz-doic, gorngv mv sienx nor maiv duqv oc. Yesu zoux ziangx weic bun mbuo lungh ndiev mienh yaac, mv baac mbuo zuqc goiv hnyouv sienx Yesu, mbuo se daaih duqv benx mbuo nyei aqv. Gorngv mbuo mv kangv goiv hnyouv nor, mbuo mv duqv benx mbuo ganh nyei aqv. M'deix njoux en mv maaih, mbuo mv maaih aqv. Weic zuqc mbuo mv laengz yiemc Yesu daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, mbuo yaac mv sienx naaic. Meih mv sienx, meih ziouc mv duqv. Mv baac se gorngv meih sienx nor, meih se haih duqv hnangv. Hnangv naaiv yie tov mbuox mienh muoz oc, naaiv benx lengc jeiv haic nyei hnoi. Naaiv benx lengc jeiv haic nyei qangx dongh mienh muoz duqv haiz naaiv aqv. Se gorngv meih mbuo haiz liuz, meih goiv hnyouv se lorz Yesu, Yesu zungv oix guangc meih nyei zuiz. Yesu zoux ndaam nyei siouc kouv yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax naaic, bun taux yie mbuo dongh sienx liuz mienh naaic, Yesu mv baeqc baeqc zoux aqv, yie mbuo duqv njoux mi'aqv. Mv baac meih mbuo ni, Yesu zoux daaih mv baac meih mbuo mv duqv maaih buonc caux jienv Yesu, duqv Yesu nyei njoux en, duqv Yesu guangc mbuo nyei zuiz naaic gengh korv-fiqv haic aqv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Naaiv yie se gorngv mbuox naaiv oc, dangh bun saeng maaih qangx porv deix bun mbuo yietc zungv duqv haiz. Ok, laengz zingh oc. Se laengz zingh yietc fuqv fin-saeng oc, duqv mbenc Ging-Sou gorngv taux ih hnoi nyei ndau wuov Ging-Sou. Se mv yiemc mv deix Ging-Sou nzengc nor hnangv gorngv zinh ndaangc yiem Ging-Sou wuov zanc nor daaih, dongh mv dongh norm hnoi oc, za'gengh buatc Yesu za'gengh diev kouv haic, za'gengh diev kouv haic, hnangv mbungv daux ndutv. Gorngv sin, gorngv mun taux mbungv daux haih ndutv, ga'zien taux norm ziangh hoc nor gengh haih mun aqv. Yie buatc yie ndau wuov fin-saeng gorngv taux ndongc ndaangc taux norm ziangh hoc naaic, Ziouv Yesu ninh hiuv ndaangc dongh oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax naaic hnangv nor ndiux jienv naaic, zuqc mingh ding bouh, ding ga'ndiev bouh faaux gu'nguaaic don jienv naaic, za'gengh haiz mun gorx, gamh nziex gorx, mv baac zuqc diev jienv daaih zuqc mingh zipv. Yaac taux jienv ziepc nzaangc jaax, ding ziepc nzaangc jaax ziangh hoc za'gengh mun gengh kouv gorx, yaac diev jienv weic zuqc oc, naaiv mv zeiz weic Ziouv Yesu nyei zuiz, se weic mbuo nyei zuiz. Za'gengh haiz joux waac naaiv haic, gengh haiz mun taux mbuo hnyouv haic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh gengh mun taux mbuo hnyouv haic. Mv maaih Ziouv Yesu norm domh hnamv domh en nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor haih duqv njoux, hnangv nor haih lorz duqv jauv cuotv, hnangv nor mingh ganh lorz haaix dauh mv maaih nyei. Tin-Hungh mv baac ih hnangv Ziouv Yesu mv baac hiuv liuz gorngv mbuo mienh aqv, se gorngv Ziouv Yesu mv hnangv nor diev nor, mbuo mienh za'gengh mv maaih jauv cuotv aqv. Mv maaih norm dorngx mingh aqv. Mv duqv mingh haaix norm dorngx haih duqv njoux fai biaux duqv ndutv zuiz, biaux duqv ndutv mienv, mv maaih. Ziouv Yesu hiuv duqv norm dorngx ndongc haaix kouv ndongc haaix mun, ninh mv baac laengz diev weic mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei hnamv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Ziouv Yesu nyei en, Yesu nyei hnamv za'gengh camv haic. Hnamv daaih mbuo za'gengh hnangv la'kuqv lorqc, Yesu nyei mienh fai sienx Giduc nyei mienh, hiuv Ging-Sou nyei mienh, za'gengh maiv haih la'kuqv Yesu. Yesu zoux nyei jauv weic mbuo naaic za'gengh mv hungh hec, mv maaih haaix dauh zoux duqv, yaac hnangv daaih mv maaih mienh haaix dauh zoux duqv cuotv liuz Ziouv Yesu. Ziouv laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaic bun dien ndau wuov ziangh hoc ndau wuov, i buatc ndau wuov zoux fin-saeng gaengh daaih oc, nor bun ndau wuov fin-saeng daaih, bun dien fin-saeng oc. Oc, liuz laengz zingh liuz Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv Yesu oc, liuz naaiv benx mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx taux naaiv aqv. Liuz mingh yaac laengz zingh yaac fuqv fin-saeng dorh naaiv Yesu siouc kouv nyei jauv daaih porv mengh bun mbuo, bun mbuo aengx gauh bieqc hnyouv gauh longx. Liuz se oix orn mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei hnyouv, Yesu mienh nyei hnyouv gorngv, mbuo maaih deix mbuo mv duqv hnamv taux Ziouv Yesu hoic, zuqc hoic kouv ndongc naaic camv weic mbuo. Mbuo oix gorngv weic ganh dauh yaac duqv nyei, mv baac mbuo da'yietv mbuo zuqc jangx jienv ninh weic yie orqc, meih jangx jienv meih weic meih ganh. Liuz aeqv, mbuo hiuv liuz Ziouv Yesu hnamv mbuo ndongc naaic camv aqv, liuz ninh cingx daaih siev maengc weic mbuo nor, mbuo cin-maanc dongh la'kuqv jangx jienv, mbuo oix zuqc horpc zuqc fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc weic fu-sux ninh yiem nyungc-nyungc jauv dongh mbuo haih nyei wuov orqc. Liuz laengz zingh camv gorngv, mv baac bun dongh wuov maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz nor, tov jangx jienv norm dorngx oc. Mv dungx zoux hnyouv ngaengc. Ih zanc naaiv lungh ndiev mienh maaih camv gau, mv gaengh bieqc hnyouv Yesu nyei jauv-louc nor, ninh mbuo gorngv doqc Yesu nyei jauv, gorngv doqc Yesu ganh. Mv baac dongh wuov dauh a'jang yaac fu fin-saeng gorngv wuov dauh, wuov janx-zaqc caux Yesu dingh jienv nzopv zaangc jaax dauh, ninh mv zoux hnyouv ngaengc aqv. Maaih dauh zoux hnyouv ngaengc daanh Yesu, gorngv doqc Yesu. Mv baac maaih dauh ninh, wuov jangx taux Yesu nyei en, jangx taux ninh qiemx zuqc bangc Yesu, jangx taux ninh ganh benx zuiz-mienh, ninh ganh maiv haih njoux ninh ganh aqv. Ninh gorngv taux mbuox Yesu mv dungx la'kuqv ninh. Naaiv Yesu gorngv taux wuov, ih hnoi ninh oix duqv caux Ziouv Yesu, ninh oix duqv, ih hnoi Yesu gorngv, ih hnoi oix duqv caux yie yiem nyei dorngx naaiv. Hnangv naaiv se oix mbuo mienh muoz gorngv, tov meih hnamv oc, wuov, mv dungx zoux hnyouv ngaengc hnangv dauh janx-zaqc nor, liuz aeqv, jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv hoic meih, siouc kouv ninh nyei maengc ndongc haaix camv nyei weic meih. Liuz aeqv, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx nor ziouc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Laengz zingh camv oc. Hnamv daaih bun deix ziangh hoc ndau wuov, fin-saeng oc. Yie ganh se laengz zingh yaac fu saeng-die yaac za'gengh gorngv taux ih muonz yaac gorngv taux Yesu siouc kouv nyei jauv-louc. Yesu dingh jienv yiem ziepc nzaangc jaax gorngv maaih siec joux waac. Liuz saeng-die gengh saauv duqv muonc yaac saauv duqv mengh, porv duqv muonc porv duqv mengh bun mbuo bieqc hnyouv yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh wuov saeng-die njaaux duqv longx, tov Ziouv ceix fuqv saeng-die. Yiem maaih nyungc jaam maaih nyungc tipv oc, saeng aac, se laengz zingh, laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng maiv nyungc tipv nor, fin-saeng zuqc doqc nzaangc oc, doqc wuov mienh, fin-saeng maaih mienh fiev fienx daaih camv nyei. Mienh fiev fienx daaih zorqv yie mbuo la'haaix yaac laengz zingh Tin-Hungh la'haaix, yaac laengz jeiv nyei laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc. Se laengz zingh camv oc. Liuz naaiv maaih deix mienh yaac mbuox mbuo tengx heuc mbuo daux gaux nor, maaih camv lauh nyei naaiv heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Hnangv nor se yie fungx bieqc naaiv tov fin-saeng tengx doqc oc, saeng aac, fin-saeng. Buatc fin-saeng doqc, za'gengh doqc nzaangc haih naaiv, yie buatc fin-saeng doqc lorqc. Mv baac maaih deix doqc mv nangc haih lorqc, ninh mbuo fiev nzangv-guai mbuo mv hiuv. Jiem-Fin Gorx fiev daaih oc, ninh gorngv taux laengz zingh camv oc, fin-saeng aac. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh camv tengx jienv fin-saeng mbuo maaih orn-lorqc nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx. Mv deix maaih dauh fin-saeng, mv dauh naaiv. Meih Lai gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng mbuo camv ih muonz duqv buangh fin-saeng mbuo haiz a'hneiv haic. Laengz zingh oc. Dorh jiex mienh muoz, dorh jiex mienh muoz tov cuotv ndaangc oc, maaih deix jauv nduov zuqc caangh laangh nor. Ok, ok. Ok, naaiv fin-saeng mingh ndaangc oc. Laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng, yie buatc wuov dauh nor, ninh wuov heuc Cengx Fuqv nor, mv bei lorqc oc. Cengx Fuqv nor, ninh bun ndau wuov hnyouv, bun heix, bun mba'nziu, bun ziex nyungc daaih camv. Yie haiz wuov mv duqv dauh baav nor, mienh muoz hnamv daaih mv dauh Cengx Fuqv haih fiev nzaangc fai haih fiev nzaangc nor, maaih ziex dauh gux gorngv mv haih fiev nzaangc tov zuiz aqv nor. Yie hnamv daaih dauh baav nor gengh haiz mv haih fiev nzaangc nor, bun mba'nziu daaih lorqc haic. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Deix maaih dauh saeng. Dauh naaiv se heuc bungx mv fin, bungx mv fin. Ninh gorngv taux zorqv yie biei dauh fin-saeng a'hneiv aengx duqv buonv fin-saeng mbuo yiem dienx taaih. Tov Ziouv, tov Ziouv caux dauh dauh fin-saeng mbuo dongh yiem oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh. Dauh se Zuangx, ninh gorngv taux yie mv Zuangx se laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, gengh ninh gorngv duqv camv nyei fai, mv nangc hiuv aqv. Ninh gorngv mv Zuangx se haiz, haiz hnangv nor, butv haaix nyungc, butv sin mun, butv sin mun, haiz butv sin mun. Mbuo tengx jienv daux gaux weic. Dangh tengx daux gaux weic. Tov wuov guv lienh fin-saeng tengx fiev jienv oc. Dangh heuc ga'naaiv nor, banh. Zuangx oc. Zuangx, dangh heuc deix heuc Zuangx oc. Sin mun. Sin mun. Dauh, dauh naaiv, zanc, se naaiv, zanc saeng-baaux, laengz zingh, laengz zingh fin-saeng die mbuo camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng die mbuo. Ndau wuov guv lienh fin-saeng, dongh dauh naaiv heuc ndau wuov M'Zuangx nor oc, heuc Baanh M'Zuangx nor. Dongh wuov sin mun, ninh gorngv butv sin mun. Ok, dangh fin-saeng daaih maaih dauh oc. Dauh naaiv se Fungx Guaang, nziex doix jangx mbuo daux gaux weic wuov ninh wuov. Ninh gorngv a'hneiv haiz duqv nzuonx daaih, duqv haiz fin-saeng mbuo gorngv taux Ziouv siouc kouv weic lungh ndiev, lungh ndiev, lungh ndiev mienh maanh. Gengh laengz zingh fin-saeng mbuo camv. Mv dauh nziex ganh dauh zoih guaang, ganh dauh guaang, mv zeiz wuov dauh guaang. Dangh naaiv benx wuov dauh yienh oc, fin-saeng. Dauh yienh gorngv taux baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo, yaac tov Giduc Yesu Zaangc Diex Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix qaqv ceix hnamv bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Laengz zingh dorh yienh oc. Fih hnangv nyei tov Ziouv ceix fuqv. Fin-saeng, dangh nor daaih yie oix zuqc doqc daaih fin-saeng mv haih doqc daaih. Naaiv se dorh liuz lauv oc, dorh liuz lauv ninh gorngv, zorqv yie, fin-saeng mbuo oc, gorngv ih muonz ninh mbuo, ninh mingh huaav leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, ninh gorngv weic zuqc benx ndau wuov, yie mbuo mv bung naaiv heuc ศุกร์ประเสริฐ oc, gorngv benx zuqc leiz-baaix hmz muonz se hnangv jiex gorngv nor, dauh dauh zuqc mingh zoux leiz-baaix huaav. Dangh yaac tov ndau wuov guv lienh fin-saeng tengx jienv daux gaux weic dorh liuz lauv oc, ninh mbuo hmuangv doic wuov. Liuz naaiv aengx mv maaih dauh, mv dauh mv baac heuc ndau wuov Leiz Naaiv Waanc, Naaiv Waanc oc, Leiz Naaiv Waanc ninh yiem ndau wuov Laauh Guoqv oc. Dangh heuc Leiz Naaiv Waanc yiem Laauh Guoqv, ninh gorngv zuqc yie fin-saeng oc. Mbuo buo dauh ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix ninh, ninh butv baengc daaih lauh aqv, zorc maiv haih longx nor ninh gorngv. Butv baengc daaih lauh aqv, zorc maiv haih longx. Naaiv Waanc se maaih mbuo naaiv oc, se laengz zingh. Hnangv nor se bun ndau wuov, za'gengh mangc gaax maaih deix haaix dauh nyei fai, za'gengh dangh fiev deix nqa'haav laai naaiv. Se mv maaih, ok, maaih mbuo naaiv. Naaiv wuov deix se benx bungx hnyouv qaqv la'haaix daaih, bun mbuo nyei la'haaix daaih se laengz zingh camv. Naaiv se bun norm ziangh hoc ndau wuov guv lienh fin-saeng aqv. Jangx gorngv saeng-baaux daaih daux gaux weic hnyouv nor, mv zeiz daux gaux fai? Saeng-Baaux mv zeiz, mv zeiz, ganh dauh. Yie mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei longc zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih nyei en oc. Yie mbuo jangx taux meih nyei en za'gengh maiv dorngx beiv bun yie mbuo. Yie mbuo kungx haih zoux se laengz zingh meih, mv la'kuqv meih, bun yie mbuo nyei maengc maaih hnangv, Ziouv aac. Mv baac ih zanc yie mbuo yaac aengx nduov juangc jienv oix setv mueiz naaiv, yie mbuo aengx daux gaux weic naaiv mienh muoz tov nyei. Naaiv m'zuangx ninh yaac sin mun, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei. Nduov ninh nyei sin dongh haaix ndau mun, haaix norm dorngx mun, meih ganh tengx ninh, meih ganh maaih qaqv haih tengx duqv nyei, Ziouv aac. Horpc nyei tov meih tengx ninh oc, bun ninh nyei sin longx nzengc, ninh ziouc haih mbienc nyei jiex mingh jiex daaih maiv haaix nyungc nyauv, zoux ninh nyei gong goux hmuangv doic la'haaix. Aengx jiex mingh yaac aengx nduov jangx taux Fuqv Guaang yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac, ninh tov Ziouv ganh tengx jienv ninh nyei baengc, bun ninh haih duqv longx nzengc liuz, dorh ziepc Ziouv tengx jienv ninh maaih qaqv nyei fu-sux jienv Ziouv mingh, dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Aengx jiex mingh yaac tengx jienv naaiv Liuz Lakv ninh yaac benx yietc dauh haaix zanc yaac nduov bieqc yie mbuo nyei dienx taaih caux yie mbuo juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc. Ziouv aac, ninh ganh nyei nza'hmien, ninh hmuangv doic nyei faanh qiemx nyei yietc zungv fih hnangv nyei. Tov Ziouv oc, dau yie mbuo daux gaux waac tengx ninh oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en aqv. Ziouv aac, aengx tengx jienv naaiv Naaic Waanc nziex ninh yaac mv longc daaih lauh deix aqv, yaac mv gaengh longx. Heuc duqv ninh lorz ndie-sai camv nyei zorc yaac mv zorc mv taux za'gengh ninh nyei baengc nyei gorn. Ziouv aac, mv baac meih hiuv nyei, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih benx dongh wuov domh ndie-sai nyei ndie-sai wuov dauh, maanc ndie-sai nyei ndie-sai, nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo tov meih oc, dorh yie mbuo nyei daux gaux waac, tengx ninh haih duqv ninh baengc longx nzengc mingh, tengx ninh haih duqv haih zoux jienv ninh nyei gong, lorz nyanc lorz hopv nyei gong, dongh duqv qangx fu-sux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv tengx ninh oc. Yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv ndongc haaix zungv maaih aengx ganh camv dauh nyei, yie mbuo mv hiuv, ninh mbuo yaac mv duqv fiev daaih, yaac mv duqv juix waac daaih. Mv baac Ziouv aac, dongh ninh mbuo qiemx nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic ih ndorm naaiv yie mbuo fai ih muonz naaiv dauh dauh mienh muoz-doic caux jienv yie mbuo bieqc liuz nqa'haav maaih deix nqa'haav bieqc, yie mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Bun naaiv lengc jeiv nyei bun Ziouv siouc kouv weic yie mbuo nyei, tengx yie mbuo jangx jienv dongh la'kuqv Ziouv nyei en, yaac jangx jienv tengx yie mbuo haih goiv hnyouv zipv Ziouv, dongh weic zuqc Ziouv siev wuic liuz yie mbuo. Gorngv yie mbuo hnangv naaic zoux, yie mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, yie mbuo dorh ziepc meih nyei en oc. Yie mbuo hnangv naaiv tov Ziouv oc, tengx jienv dauh dauh oc. Yie mbuo dorh ziepc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, laengz zingh fin-saeng oc, yaac laengz zingh mienh muoz yietc zungv duqv fiev fienx daaih, fiev nzaangc daaih camv nyei. Se laengz zingh camv. Liuz nor, yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv orqc. Liuz nor se mbuo mbuox dien mienh muoz gorngv, taux norm leiz-baaix hnoi naaiv se benx Yesu panh nangh nyei hnoi oc. Mv longc la'kuqv mingh zoux leiz-baaix. Ih zanc mbuo mingh taux jienv zoux leiz-baaix. Benx yietc norm hnoi za'gengh benx longc jienv haic orqc. Yesu panh nangh nyei hnoi, leiz-baaix hnoi. Nor se naaiv fin-saeng mbuo se nqa'haav laai nor mbuo bye bye mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv. Bye bye oc, bye bye. Jiex naaiv leiz-baaix mbuo aengx buangh doic.